Савӑнӑҫӑм, ытарми хӗвелӗм, Кун-ҫул пиллерӗн эс мана. Санпа чухне эпир телейлӗ, Телейлӗ эс пуртан кӑна. Аннеҫӗм, йӑл кулан хӗвелӗм, Пиллерӗн эс мана кун-ҫул. Эс пуррипе эпир телейлӗ, Эс ҫук пулсан телей те ҫук. Телейлӗ те ырӑ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ куракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Хаклӑ аннесем! Сире чӗререн чи ырӑ та ҫепӗҫ уявпа Аннесен кунӗ ӗҫӗпе саламлатпӑр. Анне вӑл пурнӑҫ пуҫламӑшӗ, шанчӑкӗ, кил ӑшши, чи ҫывӑх та хаклӑ, чунтан юратакан ҫын. Анне ячӗ юратупа, ҫепӗҫлӗхпе, тимлӗхпе ҫыхӑннӑ. Аннесем пуринчен ытларах пирӗн ҫитӗнӳсемшӗн савӑнаҫҫӗ, чӗререн тата чунтан пирӗн пуласлӑхшӑн пӑшӑрханаҫҫӗ. Пурнӑҫра кирек мӗн пулсан та анне чӗре чи малтан ӑнланса пулӑшу аллине тӑсса парать, каҫарма пултарать. Сире чун-чӗререн тулли телей, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Хисеплӗ телекуракансем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма вӗҫсе ҫитнӗ ҫунатлӑ саламсемпе паллаштарма хавас эпир. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Кил тӗрекӗ, атте, чун тӗрекӗ, анне. Ҫулсем хутшӑннӑ май аттепе анне хаклӑхӗ те ӳссе пырать. Эпир телейлӗ теме пӗрре те хӑрамалла мар. Хамӑр та чылай ҫулта, анчах аттепе аннешӗн эпир халӗ те ачасем. Апла пулсан ырӑ канаш, виҫеллӗ сӑмах, лӑпкӑ та канӑҫ кӑмӑл пире паян та ӑшӑтать. Ниме пӑхмасӑр эпир паян та мӑшӑр ҫунат айӗнче. Ҫапларах пуҫланӑ Елчӗк районӗнчи Исемпел ялӗнче пурӑнакан Нина Андреевнӑпа Александр Дмитриевич Пчеловсен ӗҫӗпе хатӗрленӗ ҫырӑва. Хаклӑ Пчеловсем, сире тимлӗ пулма ыйтатпӑр. Ҫут тӗнчере чи ҫывӑх, хаклӑ та юратнӑ аттепе аннене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Александр Дмитриевича тата тыл ветеранне Нина Андреевнӑна мӑшӑрланнӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Александр Дмитриевич Пчелов ҫамрӑклах фронта кайнӑ, нумай орден-медале тивӗҫнӗ, вӑл Ленинград блокадинче те пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫленӗ. Унӑн кӑкӑрне хӑюлӑхшӑн, Германие ҫӗнтернӗшӗн, Ленинграда хӳтӗленӗшӗн тата ытти медальсем илем кӗреҫҫӗ. Ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗ нумай ҫул ялти пекарньӑра заведующи пулса ӗҫленӗ. Нина Андреевна Патреккел ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне ҫичӗ класс пӗтернӗ. Тыл ветеранӗ суха тунӑ, тыррине те акса пухса илнӗ. Сӑр юханшывӗ хӗрринчи оборона линийӗ тума вӑрман каснӑ, окоп чавнӑ. Унтан Свердловск хулине самолетсен пайӗсене тума тухса кайнӑ. Киле 1945 ҫул вӗҫленес умӗн ҫеҫ таврӑннӑ. Аттепе анне пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 70 ҫул ҫитрӗ. 70 ҫул вӗсем пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача пӑхса ҫитӗнтернӗ, вӗрентнӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Атте те, анне те нихӑҫан та ӗҫсӗр ларса курман. Паянхи кун та ачисемшӗн, мӑнукӗсемшӗн, кӗҫӗн мӑнукӗсемшӗн вӑй хураҫҫӗ. Пире ӑс-тӑн парса тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр сире. Ҫитес кунсемпе ҫулсем савӑнӑҫпа телей анчах кӳччӗр. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе чирлемесӗр, кулянмасӑр, хальхи пекех хастаррӑн та патваррӑн утма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ иксӗлми вӑй-хал, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир сире чунтан юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Хӑвӑрӑн сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлӑрпа пире тата та нумай ҫул савӑнтарса пурӑнар. Эсир пулнӑран эпир телейлӗ. Сире чысласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем ачисем, кинӗсем, кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Эрне вӗҫленессе кӗтетӗп, вара ирхине каҫхине яла ҫитсе курасчӗ тетӗп. Епле пурӑнать атте-анне? Атте виле. шывне. Кирек ӑҫта вӗсен ыр ячӗ, вӑй-хал кӳрет-ҫке чӗрене. Атте виле анне пулсан, эпир телейлӗ тӗнчере. Тапах тесе калар чунтан, пӑхса ӳстернӗшӗн пире. Ан манӑр вӗсене нихҫан, ҫулсем пулсассӑн та инҫе. Чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер шкулӗ 135 ҫул тултарчӗ. Ку вӑл питӗ пысӑк, паллӑ пулӑм. Ҫак пурте пӗлекен шкулта яланах пултаруллӑ та ӑста ҫынсем ӗҫлесе пынӑ. Ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ каччӑсемпе хӗрсем пурте Тӑван ҫӗршывшӑн, халӑхшӑн пӗтӗм чунне парса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен хушшинче ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те, писательсем те, ученӑйсем те, тухтӑрсем те, педагогсем те тата ытти ӑста та пултаруллӑ ҫынсем те. Ку вӑл шкулта ӗҫлекенсем хӑйсен ырӑ ӗҫне яланах чун-чӗрене парса туса пынинчен килет. Вӑрмар районӗнчи Кинчер ялӗнчи Вӑтам Энӗш ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем, ертӳҫи ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ Петр Николаевич Крылов, Ҫӗнӗ Кинчер шкулне, унта ӗҫлекенсемпе вӗренекенсене пурне те тата ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ ҫынсене те 135 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлать. Пурне те телей, пурнӑҫра та ӗҫре ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунаҫҫӗ. Пирӗн пурин те пӗрле хамӑрӑн юратнӑ тӑван шкула аталантарса пырасчӗ. Ҫӗнӗ Кинчер шкулӗ яланах пирӗн хастар яш-кӗрӗме ҫул уҫса пытар, хавхалантартар, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне илсе пытар. Ҫӗнӗ Кинчер шкулӗ ҫинчен яланах пӗтӗм тӗнчене ырӑ ят сарӑлтӑр. Ҫапла пултӑр тесе, эпир калани ҫиттӗр тесе Чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши пирӗн юратнӑ шкула халалласа ҫырнӑ Кинчер шкулӗ тӑван шкул юрра эфира кӑларма ыйтатпӑр. Кӗввине Александр Павлов ҫырнӑ. Юрлаканӗсем Ҫӗнӗ Кинчерте вӗренекен шкул ачисем. Ир-ирех тухса чупатпӑр эпир хамӑрӑн шкула. Кунран-кун пӗлӳ пухатпӑр, юрататпӑр ҫак шкула. Тӑван шкул пире вӗрентнӗ, кунран-кун пӗлӳ пухма. Пӗчӗкренех ҫитӗнтернӗ ҫут пуласлӑхшӑн тӑма. Вулама та, шутлама та эпир халӗ пит ӑста. Сӑвӑ-юрӑ калама та пит маттур эпир тата. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр эпир хамӑрӑн шкулпа. Ун ятне ҫӳлте тытатпӑр ялти пӗтӗм халӑхпа. Пирӗн ял пӗлет пӗр ватӑ. Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Вулатӑп черетлӗ ҫырӑва. Ӑшӑ салампа эпир сирӗн пата ырӑ хыпарпа ҫитрӗмӗр. Пурне те сывлӑх сунса Патӑрьел районӗнчи Ишек ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Патӑрьел салинче пурӑнакан Валентина Ильинична Лампасовӑна сумлӑ юбилей ячӗпе 65 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлас тетпӗр. Чӗвӗл чӗвӗлтетсе, пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ пуҫтарса Валентина Ильиничнӑна, ытарайми аннене, юратнӑ кукамай асаннене, хӗвел ӑшшипе савӑнса ырӑ кӑмӑлпа пурӑнма сунатпӑр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, чун-чӗрере санӑн яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ парнелекен кашни кунӑн илемне курма пултарсам. Пире пурне те юратупа ӑшӑтса, йӑл-кулӑпа савӑнтарма ан мансам. Пурнӑҫ ҫиппи пӗрре те хулӑн мар пирӗн. Ҫавӑнпа та кашни самант ҫав тери хаклӑ. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑрччӗ. Валентина Ильинична ӗҫчен ҫын. Пушӑ ларма пӗлмест вӑл. Мӗн ачаран, ҫамрӑкран ӗҫе кӳлӗнӗ те паянхи кунччен те ырми-канми тӑрӑшать. Чӑн та, ӗҫ ҫынна илем кӳрет тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине ывӑлпа хӗре кӑларнӑ. Халӗ акӑ савӑнмалӑх, йӑпанмалӑх виҫӗ мӑнук пур. Пирӗн юрату телей кӳтӗр, савӑнмалли сӑлтавсем нумайрах, хурланмаллисем сахалрах пулччӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана юратнине пӗлтеретпӗр, чунтан хисепленине систеретпӗр. Эпир каласа пӗтермен шухӑшсемпе сӑмахсем илемлӗ юрӑра палӑрччӑр. Тархасшӑн йышӑнсам, эсӗ пирӗншӗн питӗ хаклӑ пулнине пӗлсем. Унтан кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Кала хут купӑс, яра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, яра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Хут купӑс калать, ташӑ хускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракӑлӑх касса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамракӑлӑх касса килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Ярабар, ярабар, ярабар. Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене хут купӑс илем кӳрет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Хут купӑса тытар-и те савӑк юрӑ пуҫлар-и, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнар-и. Яра пар! Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ-ташӑпа. Нимӗн те ҫук лайӑххи, ытарми тӑвансенчен, килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар, ытарми тӑвансемпе чӗререн ай савӑнар. Тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ хаклӑ телекуракансем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та килсе тӑчӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе, эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепӗр кӑларӑмччен чипер пурӑнӑр.